Sea gooden Morjen. Daut es eene Freid hia to sennen un doa jesäajent to sennen un met Kjinja Gottes toop to komen un mea von Gott sien Wuat lieren wellen jiedet Mol. Daut sent Väarajcht, waut wie haben, wan wie kjennen no de Kjoakj foaren un von Gott waut lieren. Ekj well prädjen vondoag ut Kolossa Kapitel 3. Ekj woa noch hia soo bliewen aun Kolossa. Ekj jleew, daut es eene sea groote Lierbahn. Wie haben sea väl to lieren. Un mien Wunsch un Jebäd es, daut wie besonda seenen kjennen, waut Gott ons lieren well derch soon Aufschnitt aus dit. Noch eemol sea welkom, jieda eena, to disen Gottesdeenst, wua wie noch eemol toop bäden. Leewa himmlischa Voda, wie danken die fa dise Jeläajenheit, fa daut du groot best, daut du aulmajchtich best un daut wie derwen ons vesaumlen met Breeda un Sestren, waut de Jemeenschoft leewen met die un waut een Velangen haben, ons unjarenaunda to leewen, soo aus du haben west, un von dien Wuat jieda Dach mea to lieren. Herr, ekj bäd, daut du mie wurscht Weisheit jäwen, daut du mie wurscht nämen derch dise Tiet hia, waut ekj dien Wuat metdeelen well, un daut dien Jeist daut woat erkjlären to de Vesaumlunk, uk to mie, Herr Jesus, en dien Nomen. Amen. Aus Tekst es mie de 12. Varsch sea wichtich. Un ekj woa dän daut ieeschte läsen un dan woa ekj trigj no Varsch 1 gonen. Kolossa 3, Varsch 12. Daut sajcht Jesus dit: Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun, siet von Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich, jeduldich sennen. Gott es ons goot, daut seenen wie aule Dach, oba doaraun hab wie soon Deel to lieren. Jieda Dach, jieda Dach wada. Un waut de Jeist ons lieren well, daut es emma een Dinkj, waut jäajen ons Fleesch jeit. Soo, Gott sei Dank, wie haben eene Bibel, wua wie jieda Dach trigjgonen kjennen un wua wie jieda Dach von lieren kjennen un wua wie kjennen met Gott em Jeist en Jemeenschoft sennen. Un dise Lia, dise originale Lia, seenen. Dit es een Väarajcht, dit Buak to haben, de Heilje Schreft to haben. Wie haben foaken de Froag, wuasoo es daut soo aus daut es? Gott muak dän Mensch toom am priesen, am jehuarsom sennen. Un wuasoo must doa tweschen de Sind nenkomen? Un wuasoo, en de Tiet, wua wie noch läwen, mott wie emma wada met Sind kjamfen? Un rajcht kjamfen. Wan wie nich rajcht kjamfen, dan kjenn wie nich äwawunden. Wan ekj mie nenloten doo, om waut derch mien Kopp aules jeit, dan wundat mie daut nich mol sea, wan ekj aun de Testigos äare Lia denkjen doo, wäajen waut see soo stoakj lieren doonen. Wäajen de Froag es uk, wuasoo wudd Gott dän Mensch moaken un dan hinja daut wudd hee em Sind faulen un dan es doa eene Jefoa fa eewich vedaumt to sennen? Oba wie wellen ons doatoo ieescht mol läsen, Efeesa, Kapitel 1. Un mie haft dit sea väl jeholpen. Wie läsen gaunz aun dän Aunfank en de Bibel, woo Gott wia. Un wie läsen daut doa, daut Gott doa aul en de Dreeeenichkjeit Gottes wia. Soo Gott haud fa siene Dreeeenichkjeit, haud hee een Plon, daut jieda Dinkj wudd een huaga besondra Wieet haben. Un dise dree Dinja, dee jehieren toop. Daut sajcht Jesus dit: Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wanea haud hee dit bestemt? Ea hee de Welt dän Grunt läd. Ver aules haud hee daut soo dit bestemt. Jleew wie, dis eewja, aulweetenda Gott, dee wist nich, waut passieren wudd, wan hee ieescht dän Mensch jemoakt haud, waut hee doonen wudd? Ekj jleew, daut hee daut wist. Wiels hee weet aules. Un hee sajcht, ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, derch Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Ekj sie Gott dankboa fa dän Jeist, waut ons Jeist äwazeijen kaun, ons Dinja openboaren kaun, daut wie Dinja vestonen kjennen. Ekj woa, foaken woaren ons some Varsch wichtich. Ekj wensch, mie worden foaken mea Varsch kloa un väl wichtja. Ekj weet, daut haft to doonen met mea säkjen, mea bäden un jleewen. Noch een Dinkj. Mie es daut nich wichtich, aus ekj aules vestonen kaun. Mie es daut wichtich, aus ekj jleewen doo. De Bibel sprakjt noch nich eene Vedaumnis äwa ons, wäajen daut wie nich aules vestonen kjennen. Oba dee sprakjt eene Vedaumnis ut äwa ons, wäajen daut wie nich jleewen doonen. Ekj weet, daut Paulus sajcht, ons Evangelium es nich vedakjt. Un bie däm, waut daut noch vedakjt es, daut es bie dee, waut doa veloaren gonen doonen. Jo, daut weet ekj, daut Paulus ons daut sajcht. Oba dit Evangelium, waut meent daut, daut Evangelium? Dise goode Norecht, daut wie derch Jesus Christus kjennen jerat sennen. Dit brukt nich väl lieren. Daut wie Sinda sent, daut wie to kort komen doonen, daut hab wie sea schwind beläft. Soo daut dit Jnoden, Erboarmen un Vejäwunk brukt, dit jleew ekj nich, daut wie doaräwa sea väl jelieet haben, om dit vestonen to kjennen. Doawäajen jleew ekj, sajcht Paulus, ons Evangelium es nich vedakjt, un bie dee, waut daut noch vedakjt es, daut es bie dee, waut doa veloaren gonen doonen. Lot ons trigj no Kolossa gonen. Nieet Läwen derch Christus. Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Denkjt nich aun daut, waut, denkjt aun daut, waut bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen, un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, ver een Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich hanjestalt woaren. Doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sindelje Natua kjemt: de Hurarie, Onreinichkjeit, sindelje Liedenschoften, beese Lost un Jiets. Jiets es krakjt soo aus Jettadeenen, wiels jrod wäajen soo waut woat Gott sien Oaja äwa dee komen, dee nich jehorchen. Bat soo wiet opp veieescht. Soo, daut Wuat lieet ons hia, daut wan wie en Christus jestorwen sent. Waut meent daut? Daut Evangelium es no ons jekomen, wie sent äwazeicht von daut wie Sinda sent un daut wie een Rada brucken doonen. Un daut wie reed sent, Sind auftoloten, Sind hinjen to loten, stoawen fa de Sind, oppstonen fa Läwen. No daut sträwen, waut bowen es. Waut es bowen? Wäa foat no bowen? Jesus Christus, daut wie uk doa hankomen doonen. Aun denkjen, waut doa bowen es, un nich waut opp de Ieed es. Dise Dinja kjennen sea veschieden sennen. Ekj weet, ons Fleesch es jeneicht, sea fa daut vesorjen, waut wie seenen kjennen. Un nich fa daut vesorjen, waut wie nich seenen kjennen. Doatoo brukt daut aum Gloowen sennen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Jie sent jestorwen, sajcht Varsch 3, un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wie woaren mol no Reema 6, Varsch 2 kjikjen. Soo, wie weeten daut, waut Paulus lieren deed, woo wichtich am daut wia, de Jnod to erkjlären. Menschen sullen daut vestonen kjennen, daut wan wie Radunk haben derch de Jnod, dan es daut nich derch de Woakjen. Un woo wichtich Paulus daut lieed, wan et derch de Woakjen es, okay, dan strenjt junt aun. Un dan habt bloos goode Woakjen, dan es daut bloos derch de Woakjen un dan es daut nich derch de Jnod. Oba wan daut derch de Jnod es, dan es daut bloos derch de Jnod. Derch de Jnod auleen. Okay, waut well wie dan met de schlajchte Woakjen, waut wie aul jedonen haben? Wan daut nu noch derch de Woakjen wia, met de schlajchte Woakjen, waut wie jedonen haben, waut well wie met dee? Wan daut derch de Woakjen wia, dan wia daut bloos onmäajlich. Soo, ekj well Varsch 1 hia uk läsen. Reema 6, 1 un 2. Daut sajcht soo dit: Waut sell wie dan sajen? Sell wie bie Sindjen bliewen, daut de Jnod doaderch jrata woat? Un dan sajcht Paulus: Opp kjeenen Wajch, sajcht hee. Opp kjeenen Wajch sell wie biem Sindjen bliewen. Daut es nich mol fa de Weltmensch goot, waut sikj nich no Gott dreit, waut nich ne Entscheidunk moakt, daut hee auleen well derch Jesus Christus sien Opfa, derch de Jnod, derch dän Gloowen jerat sennen, es nich mol fa dän Weltmensch goot, wan dee en Sind läft. Wuasoo? Wäajen Sind haft soo sea väl aun sikj, waut ons Body, waut Gott jemoakt haft, aun de Grunt brinjen deit. Es nich mol fa dän goot. Daut es fa dän Weltmensch goot, wan hee sikj soo rein vehelt aus mäajlich. Soo jesunt aten, drinkjt aus mäajlich. Fa dän Mensch, waut Jesus Christus nich mol aus sien Rada haft. Paulus wist daut, daut am daut Trubbel brocht, waut hee sajen deed, waut hee erkjlären deed, daut de Mensch derch de Jnod jerat wia. Soo, nu haft hee selfst de Froag: Waut sell wie dan bie Sindjen bliewen? Nu hab ekj de Jnod soo scheen vekjindicht, sell wie dan doabie bliewen, daut de Jnod emma jrata woat? No, opp kjeenen Wajch, sajcht hee. Sajcht Jesus dit: Woo sell wie, dee wie fa de Sind doot sent, doa wieda bennen läwen? Feelt sikj ons dit emma doano, daut wie fa de Sind doot sent? Ekj jleew, jie gonen aula de Experience derch, waut ekj doo. Un wie doonen aula dee, waut eena deit. Veleicht de Fient weet, waut onse schwake Sieden sent. Eena woat dolla jeploagt no dee Sied aus de aundra. Oba daut feelt sikj nich emma doano, daut wie fa de Sind doot sent. Wan jie en Reema 6 wieda woaren läsen, dan sajcht Paulus doa: Hoolt junt doavor. Hoolt junt doavor. De Fient woat kjeenmol sajen: Hoolt junt doavor. De Fient woat ons emma wada komen Schaund moaken met de Dinja, waut wie doonen. To waut? Toom ons wäaren fa de näakjste Sind? No, toom dolrannen. Go wie trigj no Kolossa 3, Varsch 4. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, ver dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich hanjestalt woaren. Gott sie Dank. Doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sindelje Natua kjemt. Un dan hia daut ieeschte, de Hurarie, Onreinichkjeit, sindliche Liedenschaften, beese Lost un Jiez. Jiez es krakjt soo aus Jetta deenen. Hurarie. Wie weeten, daut de Menschen kjeem daut strenj väa, waut Jesus lieren deed. Soo, wäa en siene Jedanken haud ne Fru aunjekjikjt, lieed Jesus, dee haft en sien Hoat aul de Ehe jebroaken. Dit wort emma strenja. Daut ieeschte es hia daut, moakt daut aula doot en junt. Dit es rein gaunz onmäajlich fa ons Fleesch. Dit es rein bloos mäajlich, wan wie daut jleewen, daut wie Sinda sent. Un daut wie Jesus Christus brucken doonen aus ons Rada. Daut wie Jesus Christus brucken doonen fa ons Sieja derch jieda Dach, waut wie läwen doonen. Dit es de eensje Wajch, woo daut mäajlich es. Un de Fient woat sikj dan uk noch nich befrädjen, denkjen, sajen, daut es soo scheen em Gloowen, waut kaun ekj hia aunfangen? Dee haft soo väl Wäaj, emma wada to de aundre Sied aunkomen. Wua fangt hee aun? Aum Jedanken. Du un ekj, wie sellen ons dise Eajenschoften auntrakjen von Gloowen. Onreinichkjeit. Daut kunnen Deel Dinja met unjagonen. Onreinichkjeit. Sindelje Liedenschoften. Daut Sind brinjt emma to lieden. Sindelje Liedenschoften. Beese Lost, Jiez. Noch nich mol sea lang trigj. Dan bemoakjt ekj daut näakjste Wuat hia sajcht, Jiez es krakjt soo aus Jettadeenen. Wie jleewen sea leicht, daut wie daut nich doonen, Jettadeenen. Wie sent gaunz leicht reed to sajen, daut de Katholikjen daut doonen un uk doonen. Oba Jiez es krakjt soo aus Jettadeenen. Wanea stalt sikj Jiez rut, aus wie jiezich sent? Stalt sikj daut bloos dan rut, wan et to seenen es, waut wie ons jennen, ooda stalt sikj daut dan rut, wan et to seenen es, waut wie onsen Näakjsten jennen? Ekj well junt daut aus eene Froag loten. Oba daut bodat mie nuscht, wan ekj mie beknapen wudd, toom mien Läwen een bät enja moaken un toom dän Näakjsten, waut väl bedürfticha es, loten een bät mea tokomen. Oba dise Welt es voll von, wua waut gaunz aundret to seenen es. Derch de latste 10 Doag, ekj weet nich, wäa von junt aula jehieet haft, woo väl Secuestros en La Honda, Zacatecas aungonen doonen. Ekj jleew, en de latste 10 Doag sent dree Stekj aunjegonen. Wie haben daut en de Kjoakj beläft, daut dit aungonen deit. Un daut haft een sea schlajchtet Jefeel aun sikj, wan een Brooda ut de Kjoakj es wajchjenomen. Un eena froacht sikj, wuarom? Wuarom passieet daut to ons? Wie sent je hia de Gleubje. Wie haben jebät, daut wie wullen dee nich daut Jelt brinjen, waut dee wullen haben. Wie haben jefaust un jebät, de Nacht äwa jebät, doa wia kjeen Wajch rut. Feelt sikj ons daut, om daut Jelt jäwen. Oba de interessaunte Unjahoolunk, von woone Sied wudden wie daut Jelt nich jäwen? Von de Sied, om daut Jelt bloos hoolen well? Mie wia et interessaunt, en een Jedanken, waut dis een Brooda haud, dän sien Jung waut see hauden metjenomen. Dee säd, wan ekj mienen Sän kjrie, ekj jäw rein aules opp, wan ekj dän trigj kjrie. Ekj haud nich Jelt. Un aus mien Jung wajch wia, ekj säd, jie kjennen daut Jelt haben, waut ekj hab un waut ekj besetten doo uk. Lot bloos miene Famielje läwen. Un hee kjrieech sien Jung met väl weinja aus daut trigj. Ekj hieed hia jistren een sea jesäajendet Zeichnis von dise Sesta, waut äare Tauschen haud em Jet jeloten. De Enstalunk von: Herr, ekj jäw daut no die. Un dit es waut de Herr deit, wan wie een Dinkj loosloten. Ekj haud lota met een poa Breeda eene Unjahoolunk, un dan kjeem dit trigj rut, un dit wia mie een Säajen. Maun, ekj docht soo, mucht ekj dit aum Denkj hoolen, fa mien Läwen lang loosloten. Jäw däm Herrn daut. Ekj weet, daut kaun to schwoare Dinja komen, wua sikj ons daut sea methalpen feelt. Abraham feeld soo daut. Aus am vesproaken wia, daut siene Nokomenschoft wudd groot woaren. Dee wudd soo groot woaren, daut dee nich to talen jinkj. Hee feeld nu methalpen. Wie feelen foaken soo. Wie sent en aundre Areas, oba wie feelen foaken soo daut. Oba waut fa Trubbel moak wie ons doa? Mucht Gott ons Krauft jäwen, loostoloten. Jettadeenst es ons jäajenaun. Un wie weeten daut uk. Wie, wan wie derch dän oolen Bunt lieren, dan, wie seenen, wie lieren, woo väl Sind aunjinkj. Oba daut, wan daut rät von daut Gott sien Oaja oppbrennen deed. Wanea wia daut? Dit wia, wan see sikj ieescht Dinja jemoakt hauden un dee aunbäden deeden. Dan brennd Gott sien Oaja opp. Un ekj well kjeenem treesten, wan doa wäa es un läft em Sind, sajcht, ekj deen nich Jetta. For sure, du deenst Jetta. For sure deen wie Jetta, wan wie jlikjjeltich sent em Sind. Un Gott sien Oaja brent opp, wan hee Jettadeenst wia. Gott wia daut too wichtich, woo hee de Menschheit daut jewäsen haud, dee kaun nuscht doonen, es see dan, daut ekj waut doo, daut ekj daut Wota uteneen moak un jie gonen doaderch, dan sie jie safe. Aus dee derch daut Wota jinjen, dan aun daut groote Mäa, doa neemen see noch Steena met un fa eene Uasoak. Dit saul een Zeichnis sennen fa äare Nokomenschoft, soo wiet aus dee rieekjen wudd. Kjikj mol, hia hab wie noch waut, waut wie junt wiesen kjennen. Daut deepe Mäa doa. Kjikj mol, hia sent dise Steena. Dit es een Tieekjen von daut, waut wie junt vetalen doonen. Varsch 6. Wiels jrod wäajen soo waut woat Gott sien Oaja äwa dee komen, dee nich jehorchen. Gott sie Dank fa siene Jnod, fa siene Leew. Wie komen aula kort. Daut Wuat Gottes sajcht ons daut. Wie komen kort. Un doa es nich jerajcht, uk nich eena, dee doa jerajcht es. Woa wie wieda läsen. Ekj woa Varsch 7 bat derch 11 läsen. Un soo waut moakt jie met, aus jie doabennen läwden. Oba nu lajcht soo waut uk aules auf. Sikj oajren, graulen, schlajcht sennen, spotten, niedadrächtich, beleidjende Wieed ut jun Mul. Doot nich unjarenaunda läajen. Jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua nu Ekj hab foaken Trubbel met läsen. Waut es daut näakjste Wuat? Weeten aufjelajcht. Un jie haben eene niee Natua aunjenomen, dee emma dolla no dän likjent, dee junt jemoakt haft. En de niee Natua, dee soo aus Christus es, jeft daut nich soo waut aus Juden ooda Griechen, beschnäden sennen ooda nich beschnäden sennen. Wada een soon Wuat. Skieten, framde Velkja, Kjnajchts ooda Frie, doa es Christus aules en aulem. Varsch 7. Un soo waut moakt jie met, aus jie doabennen läwen. Oba nu lajcht soo waut uk aules auf. Sikj oajren, graulen, schlajcht sennen, spotten, niedadrächtich un beleidjende Wieed ut jun Mul. Okay. Hia sent Dinja, waut ekj weet, wua wie Christen een groota Trubbel moaken doonen, wan wie met dise Dinja nich nau jenuach sent en ons Läwen. Daut sajcht, oba nu lajcht uk aules auf. Sikj oajren, graulen, schlajcht sennen, spotten. Woo leicht doo wie spotten un onse Kjinja bemoakjen daut? Woo leicht doo wie daut? Wie derwen noch mau sea weinich sajen. Onse Kjinja moakjen, waut hoolen wie von, sent veleicht onse Jeschwista em Harn. Un onse Kjinja moakjen daut, daut wie ons tweschen deselwje vea Wenj un unja een dautselwje Dak vesaumlen doonen. Veleicht es daut noch mau bloos wäajen een bät aundre Kjlia Schoo brucken aus wie doonen. Veleicht wäajen dee eene aundre Oabeit haft, rannen wie een bät rauf. Onse Kjinja haben daut schwind to hoolen, opp woon Level wie eene Famielje hoolen doonen. Daut deit mie leet. Niedadrächtich. Beleidjende Wieed ut jun Mul. Läajen. Kjlien bät waut aundasch sajen. Dit moakt ons soon groota Trubbel. Enne Städ daut wie een toopjeschmoltnet Jeschwista sent, dan sent wie een jedeeldet. Doot nich unjarenaunda läajen. Jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua weeten aufjelajcht. Woa wie ons fa dit hoolen? De schlajchte Natua hab wie aufjelajcht. Wie stonen opp fa een nieet Läwen, fa eene Jerajchtichkjeit. Fa Leewen, wua ons nich jeit to leewen. Fa de Woarheit räden, wua ons nich sea jeit, daut 100 Prozent krakjt soo to sajen, aus daut es. Un jie haben eene Natua aunjenomen, dee emma dolla no dän likjent, dee junt jemoakt haft. Wäa es dit? Dise Natua, lieet Paulus hia to Kolossa, dee hab jie aunjenomen. Well wie ons doafäa hoolen, dise Natua hab wie aunjenomen. Dit woat ons jlekjlich moaken. En de niee Natua, dee soo aus Christus es, jeft daut nich soo waut aus Juden ooda Griechen, beschnäden sennen ooda nich beschnäden sennen, Skieten, framde Velkja, Kjnajchts ooda Frie, doa es Christus aules un en aulem. Woo väl Dinja brinjt dis Varsch met unja? En de niee Natua, dee soo aus Christus es, jeft daut soo waut nich, sajcht hee. Juden ooda Griechen. Ekj hab jehieet, aus jie dise Kjoakj hia soo aunjefongen haben, aus jie sent opp dän Beschluss jekomen von dän Nomen von dise Kjoakj, daut dee Lighthouse Gospel heeten sull, dan hab jie junt unjahoolen, jie wullen dän Nomen Mennonit noch nich mank haben. Wuarom nich? Wäajen daut Menschen, waut bie de Sied von Mennonitentum wieren, nich aul wada fuaz doa rassistisch faulen, hia vesaumlen de Mennoniten sikj. Hia vesaumlen Kjinja Gottes sikj. En de niee Natua en Christus jeft daut soo waut nich. Von de Kolonie, daut Koloniesläwen, wua ekj von kom, daut es dit sea schädlich. Wie jleewen emma, wie Mennoniten doa, wie sent superiores a los mexicanos. Wie sent wiet ver aula wäajen. Emma jleew wie ons dit. Wie vestonen väl mea. Wie sent väl bätre Oabeida. Ons rieekjt daut väl wieda aus dee. Ekj mott to onse Schaund sajen, wie haben doa eene School met spaunische Liera, spaunische Kjinja, oba de Liera, uk dietsche Liera, dee motten werkjlich sikj freien. Mau rajcht, wan daut nich hee jejäft, de niejebuarne Christen äare Kjinja sent, fa dän Respakjt, waut de Mexikauna jelieet haben. Daut es endoont waut von de Kjleeda daut dietsche Kjint aunhaft, daut es endoont waut von Äten daut met haft, daut es endoont waut von de Hoa dee haft. Oba soo kjlien aus onse Kjinja sent, mott ekj to onse Schaund sajen, dee kjennen daut schia nich uthoolen, aun aule Dinja meistren. Paulus sajcht, en onse niee Natua en Christus jeft daut soo waut aus daut nich. Woo doo wie dit, daut wie ons nich grulich sea vesindjen met aul dit? Dit jeft een schlajchtet Jefeel. Daut woa wie nich aun, wan wie daut bowaschte schwamen. Ooda daut dollste rannen kjennen. Paulus lieet mau rajcht, wan wie een Sklow sent, wan wie toom Gloowen komen, saul nich mol vesieekjen von de Sklowarie loos to komen. Es sei dan, wan wie de Jeläajenheit haben, yes, nemm de Jeläajenheit iernst. Oba nu best du werkjlich frie, un dan aus du een Sklow best. Wan du em Gloowen best, dan best du frie. Doa es Christus aules un en aulem. Woa wie wieda gonen, Varsch 12. Jie sent von Gott jewält un heilich. Soo, wan wie daut sent, dan sull wie ons uk lieren loten. Von jieda Wuat. Doa es nich een Wuat en de Bibel, nich een Varsch, waut doa nich fa eene groote Bediedunk bennen es. Jieda Wuat en de Bibel, daut es doa fa eene sea groote Bediedunk bennen. Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Christus siene Eajenschoften aun, sikj von Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Dise Eajenschoften, von Hoaten erboarmen. Wie weeten, waut lieet Jesus en de Bergprädicht. Wäa sikj erboarmen woat, äwa däm woat hee sikj uk erboarmen. Un de gaunze Lia doa von de Seelichpreisung. Frintlich sennen, deemootich sennen. Waut vesto wie unja Deemoot? Daut waut wie ons auntrakjen doonen, soo aus wie ons oppstalen doonen. Wie bloos no Varsch 23 gonen, daut tweede Kapitel, opp deeselwje Sied. Doa sajcht et waut aundret. Doa sajcht et soo dit: Daut sitt woll soo, aus wan daut sikj selfst oppjeleide Fromm sennen un dise faulsche Deemoot no Weisheit likjent. Dit es waut Menschen doonen, waut sikj nich wellen unja Gott sienen Wellen stalen. Dee sieekjen äare ieejne Deemoot. Paulus sajcht to de Reema en Reema Kapitel 10, ekj bäta läsen daut, ekj bäta stemt. Waut hee doa sajen deit: Ekj bäd fa Israel. Ekj wensch, Israel kunn seelich woaren, sajcht hee. Breeda, ekj wensch vom Hoaten, daut Israel seelich woaren mucht. Un ekj bäd fa an to Gott. Ekj jäw an daut Zeichnis, daut see fa Gott iewren, oba see weeten nich om waut. See kjanen Gott siene Jerajchtichkjeit nich un vesochten äare ieejne häatostalen. Un soo stalen see sikj uk nich unja Gott siene Jerajchtichkjeit. Dit es waut daut deit, wan wie Deemoot wellen selfst oppstalen. Dan bruck wie Gott siene Jerajchtichkjeit nich. Paulus sajcht: Ekj bäd vom Hoaten, daut Israel seelich woaren mucht. Daut dee aun Gott siene Jerajchtichkjeit talen wudden. Wan de kjlanste Sind ons vedaumt, wua well wie aun onse Jerajchtichkjeit äwahaupt talen? Vedroacht eena dän aundren. Vejäft junt unjarenaunda. Aus Kjinja Gottes. Vedroagen. Un dit woat foaken väafaulen. Waut jleew wie nu, wan wie nu en Christus sent, dan woat aules leis ran un woat daut aula goot schaufen. No. Aus Kjinja Gottes, doa komen Vestemmungen mank, un doa komen Weedoag mank, un waut wie jleewen, dit kjenn wie nich dulden. Aus Kjinja Gottes, vedroacht eena dän aundren, vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Herr junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Un äwa aules siet leeftolich, soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. Un lot Christus sien Fräd en june Hoaten rejieren. Gott haft junt doatoo jewält, sienen Fräd to haben, aus Jleda aun eenen Kjarpa, un siet dankboa. Dankboakjeit. Ekj well een kjlien bät de Bemoakjunk rutnämen von woo wichtich es Dankboakjeit. Waut säd Gott em oolen Bunt, wan daut Volkj Israel no dän Tempel kjeem, ooda no de Sinagoog, waut emma daut wia? Wie weeten, woo de Stowen veschieden wieren, waut see gaunz bennen wieren. Oba woo sullen see doa nenkomen? Ondankboa, met Murren, met een Deel Kloagen? Dankboa. Dankboa sennen. Eene dankboare Enstalunk. Sinj. Däm Herrn lowen un priesen un sinj un doa soo daut nenkomen. Ekj jleew, daut es wichtich fa ons to weeten, soo saul onse Enstalunk sennen. Jieda Dach, wan wie aum Dach nengonen, wan wie oppstonen. Met eene dankboare Enstalunk. Wiels daut es eene groote Uasoak fa. Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet un halpt eena dän aundren en aule Weisheit. Sinjt von een dankboaret Hoat Psalm un jeistelje Leeda, Gott to ieren. Un aules, waut jie sajen un doonen, doot en onsen Herrn Jesus sienen Nomen. Derch am dankt Gott, onsen Voda. Wie kjennen Gott nich mol een Dank brinjen, waut am aunjebrocht es, wan nich fa disem es, waut opp de Ieed kjeem, fa miene Sind to stoawen. Aules, jieda Dinkj, mott wie derch Jesus Christus doonen, wan daut ver Gott saul aunjebrocht sennen. Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone, lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun, sikj vom Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich, jeduldich sennen. Lot ons toop bäden. Leewa Herr Jesus, wurscht du dien Wuat säajnen un ons daut volle Velangen jäwen, jieda Dach to konzentrieren aun dien Wellen un aun dien Wellen to säkjen, to wausen, to leewen un to vejäwen un dankboa to sennen, soo aus du daut von ons west. Schenkj ons Krauft, een Licht to sennen, een Solt to sennen, wiels, wan wie daut nich sent, dan vebeiselt de Welt sikj noch wieda aus dee aul es. Herr, wie befälen ons die aun, en Jesus sien Nomen. Amen.